Installez-vous confortablement et laissez-moi vous raconter la légende d'Isolde, la chamane des bois silencieux. Il y a bien longtemps, lorsque les rivières chantaient encore aux pierres et que les arbres murmuraient aux cieux, vivait une femme du nom d'Isolde. On disait qu'elle était née un soir d'orage lorsque la foudre avait embrassé un vieux chêne sans le consumer. Ce soir-là, les loups s'étaient tus et même le vent s'était arrêté pour écouter le premier cri de l'enfant. Isolde n'était pas comme les autres. Dès l'enfance, elle entendait les voix des bêtes, comprenait les soupirs des feuilles et soignait les plaies comme on guérit un cœur, avec une seule caresse, un murmure ou une larme versée dans une coupe d'eau claire. Les gens du village l'appelaient la chamane. Certains l'admiraient, d'autres la craignaient. Car si elle pouvait faire refleurir une terre brûlée, elle pouvait aussi, disait-on, appeler les tempêtes si elle était trahie. Mais l'humanité, comme tu le sais, a le don de trahir ce qu'elle ne comprend pas. Un jour, des hommes avides vinrent abattre des arbres sacrés pour bâtir leur maison plus vite. Ils creusèrent les entrailles de la terre pour en tirer du feu noir et détournèrent les rivières pour nourrir des champs sans âme. Isolde les supplia d'arrêter. Elle leur montra les corbeaux tombés du ciel, les cerfs fuyant les forêts vidées de leur souffle. Mais ils rirent et, pire encore, ils la chassèrent. Blessée dans sa chair et son âme, Isolde s'enfonça dans les profondeurs d'une forêt oubliée, là où même la lumière hésite à entrer. On dit qu'elle s'installa dans une clairière que nul homme ne pouvait atteindre. Une clairière ronde comme une goutte de lune, protégée par des racines vivantes et une brume éternelle. Les saisons passèrent, le monde changea, mais dans le cœur de la forêt, Isolde veillait. On raconte qu'elle devint plus qu'humaine. Les loups la suivaient comme une reine, les arbres se penchaient à son passage et les rivières modifiaient leur cours pour l'éviter quand elle rêvait. Elle n'avait plus besoin de mots, la nature était sa langue et les éléments ses compagnons. Certes, un soir de brume, les plus attentifs entendent une mélodie venir du sous-bois, un chant ancien, doux et triste, comme une prière oubliée. Et parfois, un voyageur perdu est sauvé par une silhouette vêtue de mousse et de plumes, aux yeux brillants comme la sève. On dit que ceux qui l'ont vu ne sont jamais revenus les mêmes, non parce qu'ils en avaient peur, mais parce qu'ils comprenaient enfin. La nature ne se venge pas, elle se retire. Et Isolde est devenue son souffle, invisible mais essentiel, un rappel silencieux que si l'humanité oublie, la forêt, elle, se souvient. Si toi aussi tu as aimé cette vidéo, n'oublie pas, like, commente, partage et abonne-toi. À très bientôt.